Miguel, ¿cómo estás, navegantes? Bienvenidos nuevamente a esta sección, su sección favorita, Lab. Hacía tiempo no nos pasábamos por aquí y el día de hoy, por supuesto, vengo con mi mejor amigo, el científico loco Miguel, para mostrarles distintos fenómenos químicos y físicos que pueden encontrar en la realidad y que incluso pueden replicar en sus casas. ¿Cómo estás, Miguel? Bien, amigos, contento de volver, genial aquí con mi gran amigo genérico piroclástico. Muchas gracias. Y hoy haremos un experimento muy sencillo, pero muy interesante. Podemos hablar de luz, podemos hablar de mecánica de los fluidos, de cómo los sólidos se disuelven y bueno, vamos a ello, amigo. Maravilloso. Cuéntame, primero que nada, ¿qué elementos necesitamos para llevar a cabo nuestro experimento? Bueno, amigos, muy sencillo. Necesitamos un celular que tenga linterna, necesitamos un recipiente totalmente transparente, necesitamos, le van a sacar un poquito a la mamá pidiendo permiso, mucho cuidado, no se lleven los aliños de la casa porque luego los van a necesitar. Esto se llama cúrcuma y es una raíz que luego la vuelve en polvo y el polvo de cúrcuma es fundamental para nuestro experimento. Y para muchos alimentos también. Y para muchos alimentos también, más que todo de por allá de la India, creo que lo usan bastante. Claro que sí. Y por acá tenemos el líquido preciado que es el agua, H2O. Por ahí les va a salir la listica de las cosas necesarias para este experimento. Bueno, en este caso, el agua nos va a servir para cuando estas partículas empiecen a caer como sólidos coloidales, o sea que se quedan suspendidos en este fluido, pues digamos que nos va a sustentar estas partículas y lo vamos a ver con la luz muy bonito. ¿Sabes quién formuló esa teoría? De la dinámica. Wow, creo que Newton trabajó mucho con tema de mecánica de fluidos. Sí, tienes toda la razón, pero sobre todo el tema de las partículas coloidales lo formuló mi tío Tyndall. Tu tío es Tyndall. Gran tipo. Ok, lo primero, chicos. Vamos a verter el agua dentro de nuestro recipiente transparente. Esto evitará que hagan un desastre. Igual creo que haremos un desastre, pero así prevenimos. Efectivamente, se hizo un Hacer- desastre. Listos. Muy bien. Entonces ya tenemos aquí el agua. Ahora vamos a poner debajo el celular con la linterna encendida. Recuerden que si van a usar su celular o un celular prestado, pues con cuidado, ¿no? Cuidado. Ahí está. Muy bien. Ahí está. Bien. Ahora, querido sobrino de Tyndall, quiero que tú hagas los honores y dispongas aquí la cúrcuma para observar cómo la luz se ve mucho mejor mediante estas partículas cayendo. Muy bien. Ahí voy a ir soltando poco a poco. Entonces yo aquí voy narrando cual partido de fútbol. Miren que lo primero es que las partículas se quedan arriba mientras vencen la tensión superficial del agua, pero algunas de ellas empiezan a llenarse de agua, se empiezan a mezclar y ahí vemos cómo cae de mágico nuestra lluvia de oro, que realmente es de increíble. cúrcuma. Es increíble. Bien, muchas partículas que sean muy pequeñas, un polvo muy fino va a funcionar. Algunas personas lo hacen, por ejemplo, con brillantina o escarcha. A mí personalmente no me gusta porque lo que hacemos es generar microplásticos en el agua. Y pues es un problema realmente complicado de remover luego todos estos contaminantes del agua. Navegantes, los animamos a que lleven a cabo este experimento en sus casas y que prueben con distintos fluidos, distintas partículas, distintas especias. Así les aseguro que van a tener una tarde muy entretenida y seguramente van a probar, como bien decías, la mecánica de los fluidos, la diferencia de densidades. Nos vemos en un próximo experimento, amigos. Chao, chao. Necesito un trapeador.